Assalamualaikum. Untuk anak rantau, namun nahan rindu, joman deh di kampung. Mari kita rasakan basamu. Oi mande, oi mande kan dua. Allah lamu indah basuh. Taraga denaina pula titih nan sayui jo apoden manyubara sakit kadiri ambo maoi tinggalah kuli pambalui tulah nyampang ko habi rasaki kadiri ambo mahoi hari ka hari larui jo para saya malam nande urang yo bakuti koma sanak untuk nan Jawa di rantau masih ingat mande hey! Sakit maneso kadiri ambo tinggalah kuli
sadang bakini dirantau orang denai baku buakan sio mande mencari pusaro indah babatu meja mande denai rindu mande minta ampun sarato maaf kapadodun sanak nan dirantau jangan sampai lupa jalan pulang.